Media Office iha instituisaun governu sira-nia papél maka partilla informasaun ba jornalista husi média nasionál sira. Prezidente Konsellu Imprensa Otélio Ote hato'o asuntu ne'e liga ho informasaun ne'ebé espalla iha média sosiál katak pesoál protokolu Ministériu Finansas ne'ebé lakohi atende jornalista sira atu husu perguntas ba Ministra Finansas foin lalais ne'e. Tuirmai akompaña deklarasaun husi Prezidente Konsellu Imprensa kona-ba kestaun ne'e. Konsellu Imprensa haree katak akontesimentu horisehik, dezentendimentu uitoan entre protokolu husi Ministériu Finansa ho ita-nia jornalista sira ne'ebé halo kobertura iha Palásiu Governu. Hanesan buat ida ne'ebé ita la espera. Tanba loos protokolu entende kona-ba saida mak jornalista sira tenke halo iha Palásiu Governu. Baibain jornalista sira sempre mosu iha ne'ebá. Entaun, nia tenke esplika ba ministra katak bainhira enkontru remata, jornalista sira sempre preparadu iha ne'ebá. Entaun, ita tenke prontu atu halo entrevista kona-ba asuntu saida de'it. Maibé, ita mós bele komprende katak ministra ne'e parese ministra foun. Seidauk abitua ho jornalista sira. Entaun, nia seidauk preparadu atu bele responde pergunta saida de'it mak mai husi jornalista sira. Nune'e ita apela ba media officer sira hotu atu investe koñesimentu ba membru governu sira kona-ba sira-nia devér atu fó informasaun ba jornalista sira iha sira-nia edifísiu rasik ou no mós iha fatin sira ne'ebé sira marka prezensa iha ne'ebá. Nune'e molok partisipa enkontru, sira tenke preparadu ona atu fó informasaun ba média sira. Bele jornalista husu, ou bele mós jornalista la husu, sira bele pesoalmente, sira bele hamriik halo deklarasaun ba média sira bainhira remata enkontru. Konsellu Imprensa mós husu ba jornalista sira atu kaer metin nafatin kódigu étika jornalista iha prosesu kobertura. Halo komunikasaun didi'ak ho protokolu ka ho media officer ministériu ne'e, atu nune'e dezentendimentu ida hanesan horisehik ne'e labele akontese tan iha futuru. Tanba ita marka prezensa loron ba loron iha Palásiu Governu, ita mós hatene karakter husi kada ministériu ka ministru ida-idak, nune'e ita tenke halo komunikasaun didi'ak ho protokolu, no mós media officer sira iha fatin ne'e. Jadi, ya, nanti tinggal imi be. Reportajen Sabina Sansa, Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.